Di demjimêrnehê sibehê de li bajarê Rmêlan karên konferansê şeşemîn yê Partiya Yekîtiya Demokrat PYD hate vekirin. Çalakiyên Kongir bi rapora siyasî ya PYD dest pê kir. Bi beşdarbûna nûnerên 18 partiyên Kurdistanî û Ewropa her wiha 13 yên partiyên Rojavayê Kurdistanê. بالتأكيد أوا بايخي خور أواي كردستان كأس أواي له هاتوا بوتا ناوندكي سياسي لا ناوشكا وهروها لسوريا وهروها لهمو كردستان وهروها لروشالاتي ناوين لبرو أهميتي جرينجي سياسي هي أهميتي جرينجي دولي هي وإمج بأهميته قضية خومانا قضية كردا بجداري أكينو بشتيواني أنا كيم. Axaftinên piraniya mêvanan bal kişandin li ser giringiya peydabûna nêzîkatiyekê di navbera hemû hêzên Kurdistanî de. Her wiha çareserkirina pirsa Kurd li her çar perçeyên Kurdistanê di vê qonaxa hestiyar û dîrokî de. هیچ حزبێک هەموو گەل نییە هەموو حیزبەکانیش هەموو گەل نییە زۆر ڕۆڵە کچ و کوڕی ئەو گەلانە لە هیچ حیزبێک نین بۆیە ئەگەر پرۆبلێمێکە بێ بلا ڕفراندۆمێک بکەن مهم ئەوەیە هەمووی ئێک بن پشتیوانی هەفتوو بن تاکو بتوانن خزمەتی گەلی کوردستان بکەن و مافی گەلی کوردستان بێنن. Li gorî agahiyan tu guhertinên Kur di projeyên PYD de ew ê tune bin li ser asta siyasî û dibe gotenê guhertina hevserokê partiyê û mîkanîzma hilbijartinan her wiha hin xalên dî werin gengeşekirin di vî konferansî de. Yani guhertinin avon işte belki şahs bene guhertin belki ew hin meclis feratir bibe belki ji bo mekanîzma ê hilbijartina ê ciyan belki hinek تعدیل تعداد چه به کانتونان وقتی این تو گرفتن زیاده د سیاست در وضع تایباتی جبو سوری آوت تشتکی برشافتن نه پلان ماجی کتشتی کو ام هیوی دکن کو پیاده جکانه به پارتی سیاسی تبایی کردستان کو کانه به کنگره نتوی د بین جمع هفدو Têzanîn got konferansê şeşemîn yê Partiya Yekîtiya Demokrat li seranserê du rojan berdewam dike. Piştî Kongrê Awarte yê ku sala 2012 de li bajarê Qamişlo hate darxistin. Di dema goçav li benda encamên vî konferansîne di roja bê de. Nubar İsmaîl, NRT, Rmêlan.